Khna onek khusio tongo tabuk nang kerinda sekhusi sajak nang je ano puli pano nasigya tabu asuk da hujak neslema ani baginin khao ang to kaisa mane sengsiu hamjakliyo mane nyon asuk lachasike pugui thangka haida kenu sung tongi phaimaro apron danini laibo te khoroksa tong khna belai khusio tongo ani khusile nang saja mancha laithangjak jora laithangjak koro belai kosto diwano nungna saja mancha nung je nisinto santi susto ke tongo tabu ang tongke sya pungui tongmani nung saja mancha nono je puro buibai koksama nugo jat khaima nugo ani bukhabai mani khorang nung trak khnasa khna belai khusio no tongo tabuk nang ani khusile saja mancha